Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Chifanya mabize de zasaenda. Komano tankala imene ndithu inali mu ku North Atlantic mu nyanja imene kuchokera ku dziko la Russia kumapita ku America imene ndithu asilikali aku America ailanda. So ma details mene zilili komanso mene zinakhalira zili motere. Choyambirira ndiyonena kuti USA inayika ma sanctions choyambira limyo kuti pasapezeke tankala ina iliyonse yopita ku dziko la Venezuela kukatenga mafuta kapena kuti kukagula mafuta. Iwo anthu aku America ndi amene afuna azigula okha mafutawo akumeneko chifukwa iwo amaona kuti amene akupindula sa America ngakhale kuti America ndiyo yoyambirira kuyambitsa makampani okwana 3 imodzi mwayo ndi Exxon ku Venezuela ko yofula mafuta amene ali kumeneko. So iwo anaona kuti pasamapezeke wina odzatenga mafuta ku dziko la Venezuela. So by the way, pampano pa Trump wapanga announce walengeza kwanena kuti panopa Venezuela izikhala pano ikugulitsa mafuta ku dziko la America lokha basi. Komanso mafuta awonso azigulitsidwa ndi America ndi imene iziona kuti izigawa bwanji ndalama. Komanso last message imene anaveka Trump ndinena kuti akuti ndalama ija akuti Venezuela akuti ikafuna kugula zinthu zili zonse akuti izigula ku America kokha basi sizigulaso kuna kuti konse. So America Trump poyankhula message popereka message akunena kuti ndangomvetsedwa kuti sakukhala ngati kuti zinthu zakuzipanga force yayi koma zikukhala ngati kuti afuna auze wanthu kuti Venezuela ili ndi chisankho pamene Venezuela ilibe chisankho chilichonse pa zonse zimene zikuchitikazi. Venezuela ikupasidwa kupangidwa force ndi ma Americans kuti azigulitsa mafuta awo kumene koko and mafuta chonse chizimangidwa monitor and ingakhale dziko lopoyendetsa kuti liyende ndikuti lizikhalabe manja mwa America. Okay, tiyang'ane kwa Delcy Rodríguez amene ali ngati panopa president anali vice ndiye panopa ndi president. Iyeyu akuyankhulapo kuti chani. Iyeyu wanena kuti ineyo safuna kuoneka ngati ofowoka yayi komano nayenso akufuna aoneke ngati wa strong. Akuona kuti akuwauza anthu kuti sizidzatheka kuti dziko linoli lizipangidwa controlled ndi ma Americans. Ifeyo tikhale oyima patokha, ife tikhale independent mapanga zathu zimene tingapange mu dziko muno. America silowelera china chilichonse koma kuseli kukachipinda kumapezeka kuti madilu ndi amene akumayenda. Anyway, umo ndimene president aliyese amafuna kukhalira, safuna kukhala ofowoka yayi chifukwa kupangira wanthu wake azita ma president yeso ndi ofowoka. Ngakhala kuti zoti zinthu zikhozo content sawa mwabe still amayesabe kufuna kuonetsa ngati kuti pali is strong ndo amphamvu kwambiri. So umo ndimene timfana pasana ka brief pang'ono pankhani yokhuzana ndi imeneyi. Okay, then tibwereni ku konkuja. So America inapereka ma sanctions choyambirira ma sanctions awasanabwere awawa amafuta awo kuti musamagule mafuta kuno. Kuyamba mafuta awo amagulidwa Russia, China, chani amagula mafuta aja. Therefore tumfuate pange tilondoleze makamakaza tanka imene yalandidwa. Kuyambirira apa nalandidwa tanka imene imachidwa kuti tanka imene imachidwa kuti skipper. Tanka ichidwa kuti skipper inalandidwa poyambirira. Right? Number 2, kunalandidwa tanka ina ichidwa kuti Centuries. Number 3, kunaza bwera tanka ina yake yachilendo. Tanka yazina yake ndi Bella 1. So tanka imene iyi inasinthidwa dzina kukhala Marinera. So Marinera itafika then kenako kupanga zakezo kaya wanaona kuti asilikali aja inasinthidwa kuikidwa mbendera ya Russia. Kenako zinapeza kuti anaonabe kuti ma Americans
saugawa bekamba afuna ayilandebe iwo aja anathawa kuthawira kuti kuthawira ku Russia. So Beta 1 ili ndi zaka zokwana 24 ya sitima limene payokha ili ndi zaka 24 chipangire ndi zaka 24. So Beta 1 inapasidwa ma sanctions ndi America anayuza kuti iwe sozayendeso papa. States has brazenly resorted to the use of force against Venezuela and demanded that America first be applied when Venezuela disposes of its own oil resources. This is a typical act of bullying, a serious violation of international law, and a grave infringement on Venezuela's sovereignty that also severely undermines the rights of the Venezuelan people. China strongly condemns this. Munhu wake weniweni wa thanka limene ya Beta 1 samadziwika bwino ndi ndani chifukwa zimathanka zambiri zimathanka zingapo zambiri zimene zilibe insurance zimene zilibe maina kuti zichokera kwa ndani zosapanga register zimene zimayenda ndikumatenga mafuta. So zimasitima zimene zimakhanga za mafia since kuti ngasi pa nyanja apa pakhanga kuti pakubwera zitopotopo zina ndi zina ndi ma sanctions zimadziwa dziko akuletsa kuti maiko ena asaguleko mafuta ndiye kumapezeka masitima ane ndithu mafia masitima amene wawa amachulukira kukhala a Russia komanso Iran masitima ngati amenewo koma Beta 1 imene ndithu ndi ya mmodzi mwa anthu aku Venezuela koma zitatero sitimayi anakhala kuti ayipanga register not kuti register niyene kumana nkuyika mbendera ya Russia basi kuchisintha dzina kukhala marinera right kuchiveka mbendera ya Russia koma sitima si ya Russia timvana pene papa sitima si ya Russia. So pamene chinethawira ku Russia paja chimene chagwidwachi ndi chimene chichi tsopano chistima chicha timvana pamene papa chistima chimene chagwidwachi ndi chimene chichi chimene chili chimarinerachi. Anyway Russia anachitumiza kuchoka ku Russia kumapita ku Venezuela. We have no idea kuti chimabwerera kwawo kapena kuti chimakatenga mafuta komano Russia amanena kuti I think imene chinanga chinachoyeserera mwina mfuna choyeserera since chawo. So anachiuza kuti akapitani ndi kumachilondola ndi submarine imodzi imene sitima zimakhala zolowa madzi zicha maso zimakhala powered by nuclear. So chitafika mu Atlantic ku north kupeza kuti ma-Americans pena mabwera nkuzachitenga koma akuona kuti palibe clear sizili clear kuona zoti ichi submarine cha Russia choperekezachi chinali pafupi kama chinali kuti koma by the way akuti iwo anangolanda tankalai muli input kungopata kuti muliso vanthu mmene amene amayichendeza. So nkhani imeneyo akuti sizilikirie kuti chisubmarine cha Russia chinalipo mpaka pena ayi komano tankayo imeneyo ndi imene yatengerwa ndi aku America masilikali aku America. So Russia yatipo chani pa nkhani ngati imeneyo. Russia yapanga condemn yaphwanya yadzudzula ntchito wa America akuona kuti mukuphwanya malamulo maritime amene anayikidwa mu 19 ku UN kunkucha takamba uli ku UN ndi amene ali ku UN ndi omwenso koma kuti muphwanya malamulo. So after kutero zapezeka kuona kuti Russia yapanga demand immediate release yana kuti anthu mwasamalire komanso mwarulse pompanopa anthu abwerere ku nyumba kwawo amene mwagwirawo amene ali mujeni mu tankalamo right chifukwa agwira ndi anthu omwe amene mamo. So komanso yapanga like demand kuti no you have to release it nde steam achita kuti Beta 1 imene inasenthidwa kukhala marinera ndi imene ndithu yatengerwa and pakatali pano tikudikirira kuti zotsatira zake zikhale zotani. So after Russia kupanga condemn kudzudzula ntchito imeneyo panazabwera China nayenso yenna kuti akuluakulu imeneyo ndi ntchito wa bullying ngati kuwapanga tiza nzanu and China ikupanga condemn za khalidwe limene lili mkhalidwe umenewu omapanga bula nzanu
umenewo so wabwino. China yadzudzula ntchito imenewo komanso ili so furious makamaka yakwiya kwambiri chifukwa China ndi amene ali ndithu gula wankulu kwambiri bayala wankulu wa mafuta aku Venezuela. So apa pazakhala ngati deal ndithu about ndoti sizinaende kwenikweni koloko. Yeah, so chipwirikiti chikuchulukabe chambirimbiri komabe tithakuona kuti za World War zokhuzana ndi nkhondo ya pa dziko lonse lapansi lija zitha kuchitika maiko ambiri, especially maiko amene ali involved kwambiri, komano suti ngakhale kuti ndi tonse like dziko lonse, unless chifukwa pano pali sovereignty aliyense ali ndi ufulu wopanga zake, aliyense ali ndi ufulu wokwana, komano unless mwina chifukwa colonialism inatsalabe kumbali zina, maybe zitha kupeza kuti nkhondo zikumenyedwa ndi kumanga zoti Malawi pacha muli ngongola zasunga 13 trillion. Okay, tabwesa na asilikali mwakuti amenye atathandizire kumenya nkhondo kumbali athu. So yeah, zimene zitha kuchitikabe ndithu, komano ngati mezina lipo apa pacha ndasizingathe, koma panopa zitha kumayendera ngati yoncho ino pachatu timakuthandizani, ino pachatu makuti tabwayani kwa. So panopa sitinganena kuti tili free kwenikweni chifukwa pali zinthu zingawa zimene zimakandika kupanga suzindizira chifukwa cha ma-Americans safuna kuti mutero. That's why Venezuela singakhale ma friends ngati Russia, China, Iran zimene zikuonekazi. South Africa pompano inatumiza ma-generals. Okay, nani ma-generals anapita ku Iran kukacheza kukambirana zina America zinanyasa kwambiri. Ndipo anauza kuti mabaya amene ayi. So that means we are kuti tili free kwenikweni. Anyway, tikachopenda pa ti update yotsatira ikhale kukhuzana ndi Iran kuti kumene kuti kuchitika zotani chifukwa nawonso sikuti. Guys, thank you so much for watching.